Kardeşim koa hastasıydı. 2 kat çıktığında nefes alamıyordu. Sizin Adana'ya geldiğinizde seminerinize katıldım. Ona çalışma yaptı. Ciğerleri %62 çalışmazken bütün tahliller, tetkikler yapılıyor. Siz koah değilsiniz diyor. Ki makinayla yaşıyorduk. Doktor bile inanamamış. Ciğerleri şu anda %85 çalışıyor. Olay çalıştığı yerde müşteri değil. Kız kardeşim haklı olduğu halde hakaret ediliyor. Travmaya ona çalıştık.